Bukhuk AD Nogoro Mintu Debbarma, je nwng thaio nok bara tongmani agio Mintu Debbarma nono romphre somphre khlaina naio hinwi kok kasajak, swkangni simino. A kok kubui da? Kubui no omo. Bo ano yagrok romna naio, hwnkhe khe puila hwnkhe khe chwng terrace o no tonglaimani, chwng tin jona terrace o tonglaimani, hwnkhe amo poreo bo chwngno ringkha, ringhorma poreo hwnkhe chwng haino bo to kaisa malik bwla, hwnkhe bono respect rwino chwng bo tola phailaikha, hwnkhe tola phailaima poreo bo chwngno mane nwng bwrwi naithogo hai hai hinwi rw sao, bwrwi naithogo ang nono agini simino oro rent tongphai phuruni simi nono chajakmani amtwi hai rw sao, hwnkhe sama poreo hwnkhe khe bo ani yagrok hai khe tangkha, tangma poreo ani yak romkha, hwnkhe yak romma poreo se bo ani amo bisma rogo se tangna naimani, hwnkhe ang bono bini yakno pura ai hai khe yak mane khai rwkha ta, hwnkhe yak khai rwma poreo hwnkhe bo ang bono sakha, "Masi boro?" hinwi bini ama wngkha ta, bini amano boro hinwi swngkha, "Masi, masi koi, masi koi?" hinwi ang bono no swngkha. Hwnkhe bo sao, "Kita masi, kita masi?" Hwnkhe bo kirijagwi thangkha, bono bini amano swngjago hinwi nai, bini amano omo khaijago hinwi nai, bini amano sajagano hinwi bo kirijagwi nai khaio thangkha. Hwnkhe ang bo kharwi thangkha, ani dolni nogo no ang bo habwi thangkha. Amo poreo se bo sini, amo ani dolni brand ni corridor o bo phaiwi haino nasigwi tongphaio. Kirimani mane je bo tongmani hwnkhe 10-15 minute haino tongkha ta. Hwnkhe nasigwi haino nasigwi nasigwi haino tongkha, bisingo simi nasigwi no tongkha bo. Hwnkhe nasikma poreo hwnkhe bo 10-15 minute pore hwnkhe bo tolano thanglai thangkha. Hwnkhe thangma poreo aro tei borok tongo, hwnkhe borokno sakha kirimani, chwng kirimani bodao chwng mane kunu sarakliya nairakliya wngwi nai buino no sawi sakha. Mane amtwi hai wngmani mane bo thangkha da hinwi swngkha ta, bo thangkha da hinwi swngkha, hwnkhe borok thangwi naio, hwnkhe borok sao, thangkha hinwi no sao. Hwnkhe thangkha hwnkhe bo kisa chwngno mane ani dolni bini dol wngkha ta, hwnkhe bono chwngno drop khai rw rwo. Haino. A jorao je nono amtwi hai saphuru nini yak romphuru nono mekhak phuru bo chuak nwngjak da? Chuak nwngjak na phuru bo bahai phai tongo bini chuak nwngmani. Wai bwswk nono obo hai khaikha? Ano waisa se khaio bo, hai phano mane amo poreo bo ano uncomfortably like saka to, sakani simi tola, tolani simi saka hai kheno daily mang nai naio ang saichung phuru ta, ani dol rok bai hwnkhe to bo naiya ano. Abono ang saichung hwnkhe bo aswk khe naio, ano naio, aswk khe naiwi uncomfortably khe naio ta. Mane amo kunu sana se kwrwi kha, sakani simi tola khe se naio hwnkhe tola, mokol hamya bai naio bo. Nwng aro phaiwi, aro rent tong phaiwi, koi mas pore nono obo hai khaikha? 5-6 month pore o khaikha khna amo. Buphuruni patimung wngna obo? Amo February, oni se February last month o. Hwnkhe nwng Mintu Debbarmani mungwi FIR rok da khlaikha? Khlaikha ang bono. FIR khlaimani pore o tabuk ang bono, mane ano je amtwi hai bo hamya samani, ang bono teibo kwrak khe saja rwna muchungo. Hwnkhe bo, bono ang mane FIR rwmani pore o bono teibo mane ang je majra kotor rwna muchungo ta. Hwnkhe bukhuk, nwng a jorao nono je yak romani, obo hai patimung wng thangmani ulo tangwi nwng darak sidak phainai kunu action naliya? Aphuru kirima lachimani bwtwi o bo lam kiribwi lachiwi nai ang amtwi hai kunu phano sarakliya, kebono phano sarakliya. Sudu ani dol kaisa saimano, hwnkhe bini ama kaisa saimano. Abo wngmani ulono nwng aroni koni phaikha ta? Mane, a patimung wngmani yagulo nwng a rent change khe phaikha ta? Khaiya kho, ang bono last warning rwi tongo ta. Tamo hinwi? Mane je bo tei waisa khaikha hinkhe, ang tei haino sanai hinwi no ang tabukno ang bo tei buino khaikha hinkhe ang tabukno amo kokno ma sakha. Nwng tabuk Mintu Debbarmani phasingo tam majra kotor rwna muchung? Ang bono je ani to bo ani kokno twi je norokno social media o to nukha na je bo kok samani ani ano tam tam khaikha hinwi bo sao hwnkha hinkhe amtwi hai bo kaisa mane ang kaisa bwrwi wngwi nai ani no ani bumungno nosto khaikha bo ani future tamo bo sai mane ani future tongo bwle ani future tongo ani future nosto wngmani bo bahai khe swnamwi rwnai amo. Omono sana muchungmani ang bono tei mane ang buino mane je hukra rokno bo sanai bono teibo majra khe saja kotor rwna bagwi ang bono chaitok tongo. Nwng khoroksa o hasteni bwrwi wngwi chini bwrwi rokno nini phasingtwi nwng tamo kok kwcharna muchung paithago? Ang kwcharna muchungo je ang tabuk kiriwi lachiwi sarakliya agini incident no sarakliya wngwi tongmani. Omono twi no bono buino sabo buino bo sana muchungo je amtwi hai wngwi ta tongdi hinwi. Ang bo mane kaisa bwrwi wngwi ang bo ani mane lachiwi kiriwi no ani sak mane kaisa tamo sanai mane insult hai wngwi thangnai. Amo bagwi no ang lachiwi no kiriwi no sarakliya. Hinkhe buino bo ang kwcharna muchungo amtwi hai khe ta tongdi, nijini amo khorang tisadi. Haino hai belai kheno uanama sincha bai kirima sincha. Haino hai danak sinak mapli kasaibaikha social media o. Mokol baithang eba kok baithang danak sinak mapli. Hinkhe tei tabuk tei buksa no puilano mapli nugui no kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna tinini mapli bo hai wngno. Hinkhe tei tabuk tei buksong tinini mapli wngkha obo hai se. Haino hai thanai salo chini Tiprajwk bwrwi khoroknwi Aguli amchaio AD Nogoro obo hai khe belai kheno nok bara bai tong sitra tongnani bagwi obo hai belai kheno romphre somphre khlaijakmani yagulo. Obo haino belai kheno haino hai danak sinak mapli tei kaisa kasawi phaibai kua. Tamni balai o thanai salo Aguli amchaio o AD Nogorno chini khoroksa takhuk Mintu Debbarma obo hai khe nok bara riwi tongmani yagulo. Obo hai kheno chini o bukjwk khoroksano bo aboni swkangno romphre narwk naikha hinwi eba obo hai tong sitra tongnani bagwi belai kheno logi sankha hinwi khuk baithang eba mokol baithang chini bukjwk tini salo chini tei tabuk tei buksongno social media ni bisingtwi kubui kokno sawi khwnarikha. Tamni bolo bo obo hai khe thanai salo lachimani bisingtwi eba kirimani bisingtwi bwrwi borok wngwi bo abo hai kokthairokno bo social media o phai sarak phailiya. Abono twi no tini salo khe bo bini je bo obo hai khe o Mintu Debbarma bono romphrena naima eba obo hai tong sitra tongna naima rokno bwkhani kokrokno khulogwi kubui kokno sawi khwnarikha. Hinkhe tei tabuk tei buksongno mapli nugui bo buji manwi tongna. Phari hinkhe tei tabuk tei buksong chwng bisi kok sawi tini salo chini o bukjwk bo hai khe bo Aguli amchaio AD Nogor obo hai khe nok bara tongthani tong sitra tongnani bagwi logi sanjak eba obo hai romphre somphre khlaijakha. Abono twi chwng kisa kaham khe chwng chini o bukjwkni khukni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina. Hinkhe tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe nai tongdi tini no mapli no. Bukhuk AD Nogoro Mintu Debbarma je nwng thaio nok bara tongmani agio Mintu Debbarma nono romphre somphre khlaina naio hinwi kok kasajak, swkangni simino. A kok kubui da? Ei, kubui no omo. Bo ano yagrok romna naio, hinkhe khe puila hinkhe khe chwng terrace o no tonglaimani, chwng tin jona terrace o tonglaimani, hinkhe amo poreo bo chwngno ringkha, ringhorma poreo hinkhe chwng haino bo to kaisa malik bwla, hinkhe bono respect riwi no chwng bo tola phailaikha, hinkhe tola phailaima poreo bo chwngno mane nwng bwrwi naithogo hai hai hinwi rok sao, bwrwi naithogo ang nono agi simi no oro rent tongphai phuru ni simi no chajakmani amtwi hai rok sao, hinkhe sama poreo hinkhe khe bo ani yagrok hai khe tangkha, tangma poreo ani yak romkha, hinkhe yak romma poreo se bo ani amo bisma rogo se tangna naimani, hinkhe ang bono bini yakno pura ai hai khe yak mane khairikha ta, hinkhe yak khairima poreo hinkhe bo ang bono sakha, "Masi boro?" hinwi bini ama wngkha ta, bini amano boro hinwi swngkha, "Masi, masi koi, masi koi?" hinwi ang bono no swngkha. Hinkhe bo sao, "Kita masi, kita masi?" Hinkhe bo kirijagwi thangkha, bono bini amano swngjago hinwi nai, bini amano omo khaijago hinwi nai, bini amano sajagano hinwi bo kirijagwi nai khaio thangkha. Hinkhe ang bo kharwi thangkha, ani dolni nogo no ang bo habwi thangkha. Amo poreo se bo amo ani dolni brand ni corridor o bo phaiwi haino nasigwi tongphaio. Kirimani mane je bo tongmani hinkhe 10-15 minute haino tongkha ta. Hinkhe nasigwi haino nasigwi naisigwi haino tongkha, bisingo simi nasigwi no tongkha bo. Hinkhe nasikma poreo hinkhe bo 10-15 minute pore hinkhe bo tola no thanglai thangkha. Hinkhe thangma poreo aro tei borok tongo, hinkhe borokno sakha kirimani, chwng kirimani bodao chwng mane kunu sarakliya nairakliya wngwi nai buino no sawi sakha. Mane amtwi hai wngmani mane bo thangkha da hinwi swngkha ta, bo thangkha da hinwi swngkha, hinkhe borok thangwi naio, hinkhe borok sao, thangkha hinwi no sao. Hinkhe thangkha hinkhe bo kisa chwngno mane ani dolni bini dol wngkha ta, hinkhe bono chwngno drop khai rw. Haino. A jorao je nono amtwi hai saphuru nini yak romphuru nono mekhak phuru bo chuak nwngjak da? Chuak nwngjak na phuru bo bahai phai tongo bini chuak nwngmani. Wai bwswk nono obo hai khaikha? Ano waisa se khaio bo, hai phano mane amo poreo bo ano uncomfortably like saka to, sakani simi tola, tolani simi saka hai kheno daily mang nai naio ang saichung phuru ta, ani dol rok bai hinkhe to bo naiya ano. Abono ang saichung hinkhe bo aswk khe naio, ano naio, aswk khe naiwi uncomfortably khe naio ta. Mane amo kunu sana se kwrwi kha, sakani simi tola khe se naio hinkhe tola, mokol hamya bai naio bo. Nwng aro phaiwi, aro rent tong phaiwi, koi mas pore nono obo hai khaikha? 5-6 month pore o khaikha khana amo. Buphuruni patimung wngna obo? Amo February oni se, February last month o. Hwnkhe nwng Mintu Debbarma ni mungwi FIR rok da khlaikha? Khlaikha ang bono. FIR khlaimani pore o tabuk ang bono, mane ano je amtwi hai bo hamya samani, ang bono teibo kwrak khe saja rwna muchungo. Hwnkhe bono ang mane FIR rwmani pore o bono teibo mane ang je majra kotor rwna muchungo ta. Hwnkhe bukhuk, nwng a jorao nono je yak romani, obo hai patimung wng thangmani ulo tangwi nwng darak sidak phainai kunu action naliya? Aphuru kirima lachimani bwtwi o bolam kiribwi lachiwi nai ang amtwi hai kunu phano sarakliya, kebono phano sarakliya. Sudu ani dol kaisa saimano, hwnkhe bini ama kaisa saimano. Abo wngmani ulono nwng aroni koni phaikha ta? Mane, a patimung wngmani yagulo nwng a range change khe phaikha ta? Khayakho, ang bono last warning rwi tongo ta. Tamo hinwi? Mane je bo tei waisa khaikha hinkhe, ang tei haino sanai hinwi no ang tabukno ang bo tei buino khaikha hinkhe ang tabukno amo kokno ma sakha. Nwng tabuk Mintu Debbarmani phasingo tam majra kotor rwna muchung? Ang bono je ani to bo ani kokno twi je norokno social media o to nukkhana je bo kok samani ani ano tam tam khaikha hinwi bo sao hwnkha hinkhe amtwi hai bo kaisa mane ang kaisa bwrwi wngwi nai ani no ani bumungno nosto khaikha bo ani future tamo bo sai mane ani future tongo bwle ani future tongo ani future nosto wngmani bo bahai khe swnamwi rwnai amo. Amo sana muchungmani ang bono tei mane ang buino mane je hukra rokno bo sanai bono teibo majra khe saja kotor rwna bagwi ang bono chaitok tongo. Nwng khoroksa o hasteni bwrwi wngwi chini bwrwi rokno nini phasingtwi nwng tamo kok kwcharna muchung paithago? Ang kwcharna muchungo je ang tabuk kiriwi lachiwi sarakliya, agini incident no sarakliya wngwi tongmani. Omono twi no bono buino sabo, buino bo sana muchungo je amtwi hai wngwi ta tongdi hinwi. Ang bo mane kaisa bwrwi wngwi nai ang bo ani mane lachiwi kiriwi no ani sak mane kaisa tam sanai mane insult hai wngwi thangnai. Amo bagwi no ang lachiwi no kiriwi no sarakliya. Hinkhe buino bo ang kwcharna muchungo amtwi hai khe ta tongdi, nijini amo khorang tisadi.